Ũla waĩ minista mũvĩanĩ wa ũseseei wa nthĩnĩ silikalĩnĩ mbĩtu Fred Matiang'i nĩwatũla mũtĩ ũneeni wa kũaany'a Akenya mĩsinginĩ ya kĩmbaĩ na ĩngĩ numano sya kĩmbene ila siendee katĩkatĩ wa atongoi, aiweta mũtongoi ndesa ũsonga na mbee kĩmaendeeo kethĩwa etwaĩĩsya ũteti wa kĩmbaĩ na numano. Matiang'i nĩwavũthĩĩsya mũtongoi wa Kenya Kwanza, kana Matiang'i nĩwavũthĩĩsya ũtongoi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza maũndũnĩ ma ũiiti, aiweta SHA ĩyĩũthũkũma na kĩsomo nĩ kyanangĩku. Falmata Kathale na livoti ĩsu. Fred Matiang'i nĩwavũthĩĩsya mũvĩtũkano wa ndeto ũla wĩthĩĩtwe vo katĩ wa atongoi ayasya kana ala masakũĩtwe meekĩtwe manyanĩ asu kũthũkũma andũ ĩndĩ ti kũmaumanga mwene nthĩ, ũneeni ũla wonekaa elekelye kwa Mũsumbĩ Ruto. Sisi tunataka kuweka uhusiano mwema, umoja, utengamano, tujenge nchi yetu tukiwa pamoja, tukienda kwa safari hii tukiwa pamoja. Huwezi kwenda mbele katika taifa hili kama lugha yako ni ya ukabila, kama lugha yako ni ya kutusi wengine. Tunataka kuongoza watu wetu, sio kuwatusi. Na tukiuliza maswali, tunauliza maswali kwa sababu tunaheshimu katiba imetupea serikali. Nikiongea saa hii, mashini ile ya cancer, Kenyatta National Hospital, ilivunjika 3 months ago, haijatengenezwa. Wagonjwa wanakaa pale, wengine wanakufia hapo kwa kiti. Aineenea kũya Nyamira, Matiang'i asya silikalĩ ya Mũsumbĩ Ruto nĩĩvalũkĩtye kĩsomo kwa kũlea kũvathĩa mũvango wa kwĩthĩa amanyĩw'a ilovia sya kwĩana ila ũkwasya itaĩtwe kũtũmĩka State House. Tukiongea saa hii, ikifika next term, watoto milioni 2 wa Kenya ambao wanatoka katika hizi sehemu za ukavu wako na shida, arid and semi-arid areas, hawataenda shule. Kwa nini? Budget ile ya school feeding program hakuna, 4.8 billion. Na mimi nauliza, tunaweka State House 17 billion ya kufanya nini huko? Na hawa watoto hawaendi shule. Mheshimiwa Arama alisema niwaeleze ukweli kuhusu maneno ya budget. Sisi 2022, wakati tulikuwa tunaingia uchaguzi, budget ya State House ilikuwa 4.8 billion. Piga hesabu yako kutoka 4.8 ukuje mpaka 17 billion, ni mara nne. Yaani unafanya ni factory iko hapo State House. Kavindanĩ kau, Fred Matiang'i nĩwatũla mũtĩ kĩla ũkwasya ta ũtũmĩi mũthũku wa ilovia sya mwene nthĩ, aikũlya mũsumbĩ kwĩtĩkĩla kana SHA nĩyaemie na kũtũnga mũvango wa tene wa ũiiti wa NHIF. Let us stop wastage na hizi pesa tunalipalipa kila mahali kuhonga watu nini na upuzi yote, tuweke hizi pesa kwa Ministry of Education, tusaidie watoto wetu. Hii kitu ya SHA haifanyi kazi. Ama nyinyi mnajua inafanya kazi? Haifanyi kazi. Sasa badala ya kuendelea na hii sarakasi hivi, kuna mtu mwingine windbagger who defends with a lot of noise and lies. Waziri bure ambaye kazi imeshinda. Sasa badala ya hiyo, wind up that nonsense. Let's go back to NHIF na reforms tulikuwa tunafanya na World Bank. Tusaidie watu. Na rais anahitaji kujua hivi. Human beings can make mistakes. Yeye sio Mungu, yeye ni binadamu. Unaweza kuwa, I want to imagine and assume that he had good intentions kwa hiyo kitu ya SHA. Sasa fika mahali kama muungwana useme, "Huu ndio ulikuwa mpango wetu, lakini inaonekana uko na shida, umetushinda." Kĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo, nyie nĩtawa Falmata Kathale wa Kimanthi.